Bo ma jora khe khe thang hai je bro. Ma jora khe le bwskang jora. Pen kanma khe chata dress nungbo. Kulir na hai dress bo. Ni bro na hai kosom bai. Kosom chumui oro. Yang nanya rok khe khai, yang nanya rok khe chak chak jak ya asle kubunyo. Yang rok mang sako. Yang yang sak ta public. Ini to pungle le. Ini sak de. Zindagi sak de. Guri sak de tini. Ang hake, ang salai public tung lage. Ajing khai tungo sini apla sa. Sawi ya, nung tung jak thang tabo. Kanya cha bin jorang kha. Teo kwbang kha. Ui kle sengkra. Bor tam buje. Bulai kuman saya ko. Bulai arno. Dukhini baire thangma je ma khne ra. Aji sai lang ja, already. SDB ang le call kha ja, ang sai ra. Yang kami pun tongko yang nanya ni tamo. Yang se laisa rw phai mano tuma su. Last khanai. Audio kothok nai, Twi bottle, twi bottle, Joten. Twi bottle, twi bottle. Ai, twi bottle kwcharo kaisa, ai, ko. Buini kalai na. Sorry, sorry. Haino hai khulumkha norokno. Tini haino hai football o Bijuron thwngnokhla simi thwngjagwi tongo. Tini semi final o Bijuron versus Basoram. Norok nai tongo tabuk Mwkhang TV ni bisingtwi. Norokno chwng obo hai kheno tini puilani simi khela phunuknani bagwi chaitogwi tongo. Kwlangwi tongkha Basoram team ni. Goal riwi rikha. Goal riwi rikha Basoram team ni. Belai naithotok khai goal kaisa ri rikha. Belai naithotok khai goal kaisa rwmano nugwi man tongkhna. Basoram 1, Obichor Lephunga 0. Belai naithotok khai goal rwui rikha. Belai kha. Haino hai Lephungani yago ball. Haino hai se kwlangkha. Haino hai Lephungani yago ball kwlaikha. Naithok khe buho kuchugo. Kwnwi seklai tonglaio. Haino hai yakung tanwi kha, foul mankha. Puilani foul obono. Tabuk bunai Lephungani wngwi. Bui roga kuchuk khaiwi goal, goal tei bui hamani goal kinatwi lai thangkha. Tabuk jora khelani score Lephunga 0, Basoram 1. Belai khela naithotok khe choli tongo. Haino hai foul. Dukhu mankha player. Nugwi man tongdra haino hai. Belai khela naithotokni bisingtwi choliwi tongo tini semi final. Haino hai bui hoga Lephungani kuchuk khaiwi head ri homani kinar de lai thangkha. Belai naithotok. Haino hai score sao, Lephunga 0, Basoram 1. Haino hai Basoram kamini bui rohonai goli bui rohorkha, kuchuk kha bui rohorkha. Haino hai ball kwlaikha. Bui hoka, bui hoka, kuchuk khai. Haino hai ball bukha, bukha, shot bukha. Goal wngkha, haino hai goal wngkha, 17 number. 17 number ni goal wngwi thangkha. Haino hai kaham khe shot bui hoi. Goal wngwi thangkha. Belai naithotok khe bukha. Belai naithotok khe bui 1-1 wnglaikha tabuk. Khela belai khe naithotok tinini. Final, semi final. Samne. 1-1 khela choliwi tongo, belai naithotok tinini khela match nainani moto. Haino hai, Haino hai Basram ni yago bol. Haino hai Basram tolwi tongo bol. Haino hai Lephunga ni yago bol kwlaikha. Belai khela naithothok. Tini prothomo Basram ni mani yagulo haino hai Lephunga ni ek gol riwi drop drop khe ri rikha. Norok nugwi man tongkha na haino hai obijo, haino hai Lephunga ni yago bol. Bui rok kha kuchuk khaiwi out. Haino hai norokno chwng phunuknani chaitogwi tini tongwi tongo tini semi final ni khela o. Belai naithothok 1-1 khela wngwi tongo. Haino hai Basram ni yago bol kwlaikha, tolwi kwlangkha. Haino hai segwi sijakha Lephunga ni yago. Belai khela naithothok, haino hai kwlaijak kha. Phatar haste ni haino Mizoram ni team ni yago kwlaijak bol. Haino hai bol tol tlango. Haino hai belai naithothok khe khela choli tongo. Yakung tani rikha, foul rwjakha. Foul wngkha. Tabuk phano saimaya kho khela saboni bisingo wngno. Okay, belai khe khela naithothok, foul bunai. Lephunga ni wngwi foul bunai. Belai khela naithothok, bui rokha, bui rokha, bui rokha. Shot norom ni bagwi hai wngkha. Haino hai box o dai rikha bol. Khela ni score wngjak Basram 1, Lephunga 1. Haino hai bui rohorkha kuchuk khaiwi. Ashish ni yago bol, Ashish bui rohorwi. Haino hai Basram ni yago bol kwlaikha. Twrwk khai bol shot norom ni bisingo goli romkha. Goli belai kaham. Bol bui rohorkha kuchuk khaiwi. Haino hai Pitor ni yago bol kwlaikha. Belai naithothok. Bol tolwi kwlangkha Basram rok. Bol. Foul rikha. Belai khela naithothok. Haino hai Basram ni wngwi foul bunai naithothok khe. Buchuk khe bukha, haino hai Pitor guard khe rikha. Belai khela naithothok. Out. Haino hai bol segwi tongo Basram. Kuchuk gol par wngkha. Goli bunai. Konal bunai. Nakardi Konal bunai tabuk. Basram ni wngwi Konal bunai. Basram ni wngwi Konal bunai tabuk. Bui rohorkha kuchuk khai. Gol par. Bui rohorkha Ashish. Haino hai kwlaikha. Kuchuk khai bui rohorkha goli. Belai kaham khe khela thwngjagwi tongo. Haino hai lephungwi yago ball. Out. Belai khela naithotok. Foul rwjakha. Bui rohorkha Basram ni wngwi ball soikha. Goal rwjakha, goal, goal, goal. Haino hai goal manjajakha. Basram 2, Lephunga 1. Tini belai khela naithotok, 1 yakarwi tolaikha. Khela belai naithotok. Amtwi khe bono. Bol klai somoi sirli aswk bui khe bo phatsa khai. Tabuk jora score Basram 2, Lephunga 1. Belai khela naithotok. Khela choli tongo tini. Bui rohorkha tisa kuchuk khaiwi. Khela belai nainani moto tini. Foul mankha, haino hai foul mankha. Haino hai. Ball dagar. Haino hai. Haino hai khela o kisa gondogol wngkha, kok kwrwi. Ashish no yellow card rikha. Lephunga team ni wngwi khoroksa yellow card mankha. Lamsogo Mwkhang TV tongnai khapangni mari kiching songno ang nong logi tongo Hamid. Ta Obisron school ground simi tabuk norok nai tongo kwthang awaimung Basram tei Lephunga ni bising semi final tabuk thwngwi tongo. Norok nugwi mankha belai kheno naithotok, belai kheno tamsanai nai amo hai aswk bwkha swrang tongo. Digino belai khe kwrwng bai kwrwng Basram rwkhna 2 goal, Lephunga 1 goal. Belai kheno tungphla laijak. Belai goal wngna chance mani phiyaba yakungo slip khai thangmani bagwi khegwi thangkha. Tabuk aboni bai Lephunga team rok corner kick mankha. Belai kheno yang Lephunga rok bo phan thonglaijak kwplai wngnani bagwi. Yang Basram rok bo phan thonglaijak, borok bo 2 goal rijak. Norok nugwi mankha Mwkhang TV bisingtwi belai kheno gorom laijak. Goal khe belai kheno naithok khe headman bagwi ball kiphilwi thangkha. Norok nugwi mankha srai srai. Thonjak goal kha, goal kha, goal kha. Ba. Uff, uff, goal wngna chance tongmani. Cutting shot mano. Goal wngna chance tongo. Lephunga ni phaisingo go bola gujak khapungjak belai kheno phan thonglaijak kwplai wngnani bagwi ta khapung tongo Lephunga rok yang Basram rok goal khainani bagwi nugwi mankha khoroksano belai khe kereng khaiwi naithok khaiwi. Basram rok bo belai kheno kwrwng yang Lephunga rok bo kwrwng kwrwng bai kwrwng malaimani bagwi belai kheno togla kaham bai togla kaham belai ta lai tonglaio sao kwplai no tabo siyako. Out throw. Lephunga out throw khitaka. Norok nugwi mankha norok nainai rok bo belai khe kwbangma agini slai tini gallery se chakya wngjak. Norok nugwi na Lephunga yakungo bol tabuk. Lephunga rok yakungo bol tongmani tabuk Basram rok sek nangkha belai kheno, audience ni phaisingo se bui hochio Basram ni player tamni bagwi phaising bukha belai kheno saliya. Aro naitongnai audience rok sago se nangsio. Ar tamni bagwi bukha siya. Aboni bagwi out throw kwlai thangkha. Dolni bisingono phan thanglaijak. Haino hai out throw tongmani. Golfer. Tabuk Basram ni goalkeeper kick khlainai. Naithok khlaiwi, kuchuk khlaiwi kick bumani bagwi haiphano abo boundary ni baire thangmani out throw bak khlaikha Lephunga dol. Norok nugwi mankha na Basram team haino se bui tong sio out throw khlaina bung side to ma da khlaikha naikhe time par khlaina bagwi joto simiya out throw bangsa borok bui tonglai sio Basram team ni borok. Yang Lephunga rok bo phan thonjano. Saimaya bahai khe bui tonglaikha Lephunga team ni out throw bangsa bui tonglai sio goal khaina bagwi bo chaitokliya tamni khe jora magana khaina amang chaitok tonglai sio le Basram team ni borok. Lephunga phaising borok bui hamani phiya yango khe borok kwrwini bagwi. Belai khe naithok khe bukha kuchuk khlaiwi. Basram ni yakungo bol tabuk, bo goal na chance tongo. Phiyaba miss wngkha, belai khe kuchugwi thangma bagwi goal wngliya. Basram bo belai khe phan thonjak, tamni khe bongni 2 point wngjak, dui goal wngjak bongni, haini bagwi borok belai khe phan phunukjak bongni. Lephunga. Lephunga yago bol, haino hai Basram yakung bol klaijak kha. Belai khe goal kha, goal kha, goal kha, goti goal sinai, goal sinai, Basram yakung bol. Uff, uff, belai khe chance thaka, chance kotor goal na chance tongmani, corner wng sinai. Goal na chance tongmani. Phiyaba belai kheno naithok khe bui hoka, haiphano tabuk corner kwlai sinai. Corner kick, Basram team. Saimaya goal dangno. Belai khe yang Basram rok bo kwplai wngmani, wngnani bagwi chaitok tongo, borok bo belai khe phan thonglajak. Saimaya oro bo teisa Lephunga goal da masano. Ta corner kick khlainai Basram team. Ta kick khlaikha. Chance tongkha. Yakung nai hai goal sing khamo Lephunga team ni. Lephunga ni goal ball bungani phataro se bui hosio. Out throw ma khlaikha tabuk. Tamo wnglaikha khoroksa injured wngkha na. Saimaliya tamo bagwi bo injured wngkha, khoroksa nok nugwi mankha na sak saichung phano. Yang referee bo time naijak. Tabuk Basram team out throw khlainai. Borok goal ma chaituknai, out throw khlaikha. Out throw khlaikha. Goal, goal, goal wngkha, goal wngkha tini. Goal no bai chakhe. Abo goal wngliya, yang defense kaham ni bagwi. Belai khe defense kaham, haini bagwi goal wngliya. Basram yakungo ball tabuk, phiyaba Lephunga phaisingo ball thangjak, oro goal no chance tongo. Yakungo slip nangma goal wngliya. Norok naidi, Mwkhang TV bisingo nugwi tongna, norok agi thwngmarok muitu mankha. Agi thwngmarok muitu mankha khe norok tola comment khe saimano, norok agi bahai khe thwng para rogo. Phiya omo belai kheno oro audience bo kwbangma football no hamjaknai rok mangno, haini bagwino bwrwi chwra okra bebak no oro kuthumsa wngwi nailai tonglaio. Yang thwngnai rok bo audience ni khorang khnaui teibo phan mano. Abo hai khlaino oro Basram tei Lephunga ni wngwi support khlaina bagwi jani jani team no, jani jani kamini borok no mung chwngsarnani bagwi oro phailaijak. Kwbangma borok no nukmankha tabuk le Basram yakungo, oh mayo, goal khamdo nugwi mankha na, pa, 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 naithok khe bihok yakung tisaui, phiyaba belai khe ball chuktham bagwi goal wngliya. Tabuk Lephunga ni goalkeeper kick khlainai. Yamo dihoka tabuk. Phiyaba ayang Lephunga ni borok player ayang kwrwi bagwi free wngwi thangkha. Nok nugwi mankha na. Ayang yang Basram ni goalkeeper belai kheno kwrwng. Kick khlaikha Basram goalkeeper. Goal ting tikhiri rikha, buma bai no belai kheno. Tei bisa haino hai Lephunga ni goalkeeper bo rihoka. Foul manjakha. Saimaya ta goal phano wngwi mano. Hai kokoi wngwi tongmani bagwi goal wngliya. Buma thikno bukha hai phano belai khe koi thangmani bagwi twrwk man bai goal khe maliya. Tabuk Basram ni goal kick khlainai ball. Goal kick khlaikha. Saimaya tabuk tongno. Khoroksa injury wngkha. Khoroksa injury wngkha Basram ni. Phiyaba referee kunu saya. Injury wngkha, tam borok nangkha saimaya. Hai phano kisa sak thuta lekhena haini bagwi no kwlaikha. Injured wngjak. Hai khe medical team rok bo tam bagwi kwlaikha bo tak check khlainai, check khlaimani yago saiman thanai. Khorogo borok bo ri tongkha. Injured wngmani jate hamrani bagwi kha khlai dajina hamrani. Oro medical team bo special tongo. Twrwk twrwk bachani bachakha. Abo hai khlaino norok nugwi mankha no audience rok bo belai kheno mokol kaichomwi nailaijak sabo bo bodol bisi kaham thwngwi tong, bo bodol bisi kwrwngwi tong. Omono karwi final tei gorom wngnai oboni slai tabuk nok nugwi mankha na aswk khe oro borok bangkha lekha se kul pailiya. Tabuk final bo omono hai slai teibo borok bangnai. Kha khlaio bono field ni baira khaisiwano. Basram ni team ni khoroksa out khe tonijakha injury ni bagwi. Out throw khlaikha Basram team. Haino hai tabuk thuta laikha, thuta laikha, thuta laikha. Haino hai thuta lai tei foul ka kick nai. Lephunga team yakungo ball. Lephunga yago ball nugwi mankha na. Lephunga rok da goal no siya tabuk. Haino hai out throw wngkha. Lephunga out throw khlainai tabuk. Tabuk corner kick mankha, phiya oro chance tongo goal wngnani bagwi, tamni khe omo hai corner o mabo khaino goal wngwi thangmano bo chwng kwbangma jaga rogo, phiya oro goal wngno siya. Lephunga rok phirogwi mankha chance tongmani, phiyaba ayang borok kwrwini bagwi goal wngliya. Belai kheno chance kotor thangkha Lephunga team ni bagwi, ayango borok tongyani bagwi goal wngliya. Tamo hinkhe goalkeeper ball se romliya. Tabuk Basram team ni goalkeeper goal kick, ball kick khlainai. Kuchuk khai goal miss wngjakha head rimani Basram team ni. Borok kwrwi ayango haini bagwi abo hai khe saichung goalkeeper no ball horikha. Basram team ni yakungo ball tabuk. Out throw. Basram team ni yakungo ball tabuk, Basram team yakung ball. Belai kheno head le kuchuk kuchuk khe tonglaikha. Out throw. Basram team rok out throw khlainai tabuk. Basram team ni yakungo ball tongmani, Lephunga team rok nahakha. Basram team ni yakungo ball tongmani chikon chikon phano belai kheno kwrak yang Lephunga odo odo phano wngya hai. Lephunga yakungo ball. Lephunga goal no chance tongo, oro tabuk goal no chance tongmani phiyaba miss wngwi thangkha. Miss wngwi thangkha. Miss wngya goal no wngma khama tao phiyaba tabuk Lephunga ni yakungo ball. Sen. Offside ni bagwi tabuk free kick khlainai. Oro chance tongo goal wngnani, tei twrwk kwtham bai goal wngliya. Phan khe goal wngwi mankha tabuk Basram team ni goalkeeper goal kick khainai. Phiyaba gana sogwi sak bwtwngno siya. Ayang Lephunga team ni goalkeeper belai kheno kwrwng. O head wi naithok khe horikha kuchuk khlaiwi. Tabuk Lephunga team yakungo ball. Naithok khe pass khai rikha, nok nugwi mankha na. Saimaya, saichung simi, Basram team ni player rok tamo bagwi aswk audience ni digi mang buitok laikha, out throw khlaikha Lephunga team. Haino hai tei waisa out throw khlaijak mwnai tabuk Lephunga team rok khlainai. Haino hai tei waisa Basram team rok head wngwi phatra khe horikha. Tabuk out throw khlainai Lephunga team. Belai kheno borok chaya wngjak, gallery o borok chaya se hawa cholaijak, nok nugwi mankha chwrai chwrai khe Muktang TV ni bisingtwi. Norok omo khe naitugdi Muktang TV. Goal no chance tongo, ish, yakung slip khaiwi goal katiwi thangkha. Hai hai tabuk Lephunga yakungo ball, Lephunga, Lephunga yakungo ball. Tabuk goal wngwi mano, goal chance tongo, goal chance tongo, nugwi mankha na. Phiyaba defense kaham ni bagwi, defense kwrak ni bagwi goal wngliya. Defense kwrak ni bagwi goal khaimaliya, tabuk sek tolaikha, laikha, laikha, out. Tabuk Lephunga out throw khlainai. Chance. Haino hai goal par. Tak. Audience bo belai kheno tongthok laijak, tamni khe tini semi final haini bagwi borok kwbang kwbang tini borok chaya wng laijak. Haino hai Basram team ni goalkeeper kick khlainai tabuk. Mwtang naithok khe rohorkha kuchuk khlaiwi nok nugwi mankha na. Tabuk haino hai Lephunga phaising yango ball agukjak. Saimaya Lephunga rok goal masa phiyang tei waisa. Naithok naithok khe ball passing khai tolaio. Nugwi mankha norok Lephunga team ni out throw. Lephunga ni yakungo ball. Lephunga naithok khe passing khlai tolaio. Saimaya goal phano wngwi mano. Lephunga yakungo no ball kho tabuk haino hai Basram team ni player haino hai audience ni phaising bui horikha. Saimaya tamo bor tuna mai khai tongkha. Abo hai khe mama abo khai tonglai sio. Half time. Tabuk norok half time nugwi mankha na chwng tei waisa haino nwng muitu khlai rwphuru, Basram ni 2 goal wngjak. Yang Lephunga ni 1 goal. Tabuk half time norok audience rok nugwi mankha na kwbangma oro kuthum laijak audience rok bo nainani bagwi. Norok nai nugwi mankha na yang mangpili ni bisingtwi audience rok bwswk khlaiwi khatung khajak wnglaijak. Jani ja hamjakma player no support khlaiwi, jani ja hamjakmani team no support khlaiwi. Audience rok aswk khlai tongthokjak tei gana gini dukan rok bo belai kheno selengjak audience bangmani bagwi. Haino hai norok tei waisa muitu khlai rwphuru Basram ni 2 goal wngjak, Lephunga ni 1 goal. Half time paimani yagulo bahai wngno siya. Norok nugwi mankha na yang audience rok bo kwbangma field o achuklaijak, gallery o kalaijak, oro tei abono karwi nai mwthang rok bo tongo, sari digoni bachalaijak, mungsa gonokol wngya kwrwi kwchang kwchang khe khela pairani bagwi borok bo oro daityo naharwi eba barja naharwi tong tonglaijao nai mwthang rok bo. Norok nugwi mankha na ayango audience rok bwsa kwlwi twi rogo nailaijak aswk khlai football khela no hamjakmani bagwi. Audience rok kwbangma wng tongkha. O same ni te tru. Nukwi mankha na chini oro Simna achukthaini MLA Biswakoti Debbarma tei Wakhinagar Bojonogor ni MDC Ronald Debbarma bo sokpaijak. Bini amchaini Lephunga team no support khlainani bagwi norok nugwi mankha na mangpili bisingtwi swrai swrai. Borok bo belai kheno football no hamjago, haini bagwino kwbangma samung rok yakarwi football o naitom phailaio. Norok audience rok bo oro motor rok chalaijak, tamoni hwnkhe football naikha hwnkhe aram nango, haini bagwi kutulna muchungya, haini bagwi bukhugo manwi rok chalaijak. Norok nugwi mankha na bwswk oro okra chakrajwk rok bo nailaijak football tournament o hamjagwi. Belai kheno borok kwbangjak tini final o teibo bangnai, oro gallery se chaglak, field se chaglak, aswk borok wngnai. Belai kheno field kotorma se borok chakya wngjak football no hamjak laiwi. Norok nugwi mankha na mangpili o sikla sikli bebak no phaiwi naiphilaijak oro no football. O tournament belai kheno kaham khlai tabuk jora twi chalokjagwi tongo tournament, football tournament committee ni bisingtwi. Abono karwi bo naimwthang rok bo oro phailaijak khela no kwchang kwchang khlainani bagwi. Audience rok bo khatung khajang laijak jani ja team no support khlainani bagwi. Kwbangma borok no wara wara wnglaijak jani ja team no kwplai khainani bagwi. Norok nugwi mankha na chwrai bamjak rok chwrai khonai twiwi no nailaikha, tamoni hwnkhe aswk khlai o football thwngmung no hamjago. Belai kheno borok bangkha onukmani 3-4 hajar rok hai wngkha na o ground o borok amswk ground para bisingni haini ground chikon phano aswk borok bangkha. Gallery rok kuplung yang ground ha o bo achukjak, charidike no kiting khlai nailaijak. Naidi bwswk twi twi phano se naijago khela no hamjakmani bagwi logi bosongno twiwi. Logi chwrai khonai twiwi nailaijak, buma rok bo, sikla rok bo naijak, sikli rok bo naijak, norok chwrai chwrai khe Mwkhang TV bising nugwi tongkha na. Omo hairok khela wngkha khe amchaio belai kheno naijago, tamni khe football khela, cricket khela, omo hairokno joto borokno hamjago. Omo hai thwngmung belai no kaham sakni bagwi, chini mangni bagwi, haini bagwino okra chakra hinya joto borokno nailaio. Norok nukwi mankhana mangpili bisingtwi school o thangmang thangmang school suti manwi nogo thangya wngwi nai tongnai bo tongo. Amswk khe eko football tournament no hamjakmani bagwi. Bono ekdom norok bo team hwnjakma se borsi da final kajak na. Borsi naijak atino. Bini bagwi se khlaio. Bini bagwi se khlaio. Tam saklai. Bini khwkhwrana ba. Gana simi khwna. Khe norok nukwi mankhana break time o phano se player rok bo taisa jani ja taisa kwrak khlaina bagwi taisa practice khlai tonglaio. Yang audience rok bo naising laijak sabo kwplai wngno hwnwi. Siya tabuk phano sabo jani kwplai wngno, tabukbo jora kolokma tongkho. Yang Basram versus Lefunga, Lefunga ni wngjak 1 point, Basram ni wngjak 2 point. Haini bagwi tabukbo jora tongkho sabo kwplai wngno. Oro audience rokbo nailaijak kwbangma audience rok. Half time tabukno paiyano tei jora kisani bisingono. Norok nugwi mankha football no aswk hamjakmani bagwi logi chwrai bwsa twi phano nailaijao, tamoni khe aswk khe hamjago khelano. Norok aswk khe hada hamjak, hamjakhe tola comment khe sadi norok khelano bwswk jora tei hamjak. Agi chwrai phuru norok thwngmarok muitura mankha o khela naiwi. Naidi, amswk khlai tabuk phano khelano hamjaklai tongo, okra chakra chwrai khonai, kaijak bwrwi bo naiphlaijak norok nugwi. Belai kheno sadong tung phano tungya hai khe nailai tonglaio. Naidi norok nugwi mankhana, buphang bwlai rok kotor khai nailaijao, tamo khe jesa khe phano nainani aswk khe lai hamjakmani bagwi. Lefunga rok rwkha ek goal, Basram rwkha dui goal. Haini bagwi Lefunga versus, Norok nugwi mankhana mangpili o swrai swrai kaiwi chini simna achukthani MLA Biswaketu Debbarma tei Wakhinagar Bojnagar ni EM Ronald Debbarma rok bo, Ronald Debbarma bo bo aswk khe khela hamjakmani bagwi oro nailaijak. Agini simino borok khela hamjago, omo hai football thwngmorokno norok nugwi mankha lai thangnai salo bo TTAADC haphangni bisingtwi borok MDC versus MLA bo thwnglaima nukha, aro o MDC rok kwplai wngkha, haino phan thonjak chini EM Ronald Debbarma bo bini team no support khai, bini team no kwplai khainani bagwi oro bobo support khlaina bagwi phaijak. Tabuk half time paikha, tabuk chengnai teisa sabo kwplai wngno siya. Haino hai tai nwng teisa sai khwnari phiro Basram ni 2 point, Lefunga 1 point. Haini bagwi borok yang Lefunga bai norok omo khe naitokni Mwkthang TV ni bisingtwi. Tei oroni bisingo nokni player sinijak rok toro tong comment khai sadi, favorite player rok tongwi mano kha khlaio, aboni bisingo sinijak tong hwnkhe tola kisa comment khai sadi, nongni player rok sinijak tongkha hwnkhe. Haino hai tabuk tai waisa second time wngnai Basram versus Lefunga. Sabo kwplai wngna siya tabuk. Lefunga ni 1 point, Basram ni 2 point. Tabuk kick bunai Basram. Direct kick burikha golo. Uff, gol wngwi mankha mo aswk khlaiwi bui hoka sujak khai, phiyaba goalkeeper belai khe kwrwng, haini bagwi chwrap sakrop narwkha. Tabuk Lefunga, Lefunga yakungo ball, belai khe skill kwrwng, haini bagwi skill khaiwi pass khai hoka. Naising naijak pass khlai tongo Lefunga rokbo, boni 1 point sugo, haini bagwi borok tabuk onek phan thonlaijak. Tabuk ball thang phano ayang borok kwrwini bagwi musa khlai maliya Basram team. Tabuk goalkeeper kick khlainai Lephungani. Lephunga yakung ball yakung goal man tabuk chance, belai chance tongmani Lephunga team ni. Phiyaba tabuk Lephunga team rok goal masai mano tamni hwnkhe Basram yakung ball direct shoot, uff, goal wngna tongmani, phiyaba belai khe kuchuk khe thang bagwi goal wng maliya. Belai naithok khe bukha, aswk naithok khe bukha abo sana kok kwrwi kha. Belai khe kuchuk khe thang bagwi goal wng liya. Tabuk haino hai tei waisa kick khlainai Lephunga. Basram team yakungo ball, hai phano yango borok kwrwi, naithok khe bui hophano borok kwrwi, bongni player yang rijak kwrwi. Tabuk out throw khlaikha. Lephunga yakungo ball. Basram team haino bui hojabukha haino hai. Out thang paikha, goal par wngwi thang paikha tabuk. Haino hai goalkeeper kick khlainai. Hingke haino hai tabuk goal, ball kick khlaikha. Lephunga team yakungo ball tabuk, Lephunga haino hai Basram team sekna jok bukha. Haino hai bui hopikha Basram team. Tak out throw khlaijanai. Belai kheno borok time hinai bui tonglaikha. Khwna haino hai final match wngnai, onorok naimanai tei Mwkhang TV ni bisingtwi oro khwna wngnai je tini kwplai wngnai bai. Aro quarter final tong kaisa team, a team rok wngnai. Phiya naithok khe pass khai mani goal khai maliya Basram team. Haino hai kick khlaijak kha. Belai khe kuchuk khai bumani bagwi goal wngliya. Bas Lephunga team goal masa tongmani. Belai naithok naithok khai passing khlai tonglaimani, phiyaba yakungo slip khlaiwi goal khai maliya. Tabuk haino hai kick khlainai. Lephunga team kick khlaikha. Khunju nang suho, pachak sakai Lephunga team ni yakung. Haino hai out throw. Tao out throw khlaijaknai. Sabo tini Basram no goal majan siya. Basram yakung ball, belai kheno borok bo kwrwng. Naithok khe passing khlai tonglaio, tabuk saimaya goal da machana Lephunga team. Goal phano wngwi mano. Goal wngya, belai kheno goalkeeper kwrwngni bagwi phatsa khai romwi narwk rwkha. Wngya khe goal se masa khamo Lephunga haino hai tei waisa. Hingke katirkha haino hai tabuk Lephunga goal kick khaimani yagulo Basram o head hoka bokhorok bai. Hingke Lephunga yakungo tabuk ball. Out throw. Lephunga yakungo ball wngjak tabuk. Saimaya sabo kwplai wngno goal masa kheno no. Out throw. Out throw. Chance, 10 number, 10 number out, 29 number in, 10 number out, 29 number in. Lephunga team change khlaikha borok. Tabuk out throw khlainai Basram. Haino hai le Basram yakungo ball. Saimaya goal phano wngwi mano tabuk Lephunga digi ball thangjak saichung bo goal phano rinai. Lephunga ni player belai kheno kwrak haini bai goal khaimaliya, naithok khe buihorkha Lephunga team yakungo ball tabuk. Saimaya belai khe naithok khe kick rihorkha. Lephunga team yakungo ball tabuk. Yang Basram rok bo kwlai rikha Lephunga team ni player. Tabuk haino hai kick khlainai, foul kick. Tabuk Lephunga team kick khlainai. Lephunga goal nai tabuk. Goal wngwi mano, naithok khe thangkha. Lephunga yakung ball phiya miss wngwi thangkha. Narwk thani miss wngwi thangkha haini bagwi goal wngliya. Goal wngna chance tongmani miss wngmani bagwi borok yakar ma rikha. Tabuk Basram team ball kick khlainai. Haino hai kuchuk khai bui hophikha. Lephunga team ni borok. Lephunga yakungo ball, bwtwino siya. Ta goal wngwi mano, chance tongo, chance tongo, chance tongo, Lephunga team, Lephunga, chance tongo. Goal! Lephunga team goal rikha, naithok khai. Lephunga team naithok khai goal rikha. Tabuk tei gorom laiya, tamni bagwi khe Basram 2, Basram 2, Lephunga 2. Tabuk tei khela gorom lainai. Yang bo second time belai kheno gorom lai tabuk hwnkhe. Tamni hwnkhe 2-2 wnglaijak. Sabo kwplai no siya tabuk phano. Lephunga naithok khe goal rikha, norok nugwi mankha na. Belai khe naithok khe goal rikha. Tabuk tei gorom lainai. Lephunga versus Basram. Sajin sima swng tolaimani tak tei gorom laiya. Sabo kwplai no siya. Tabuk je bisi kwrak nai bono kwplai wngsinai. Tini semi final match khwna final thwngnai tini tabuk ball kick khlaikha. Hwnkhe tabuk khai out throw khlainai tabuk Lephunga team. Ta out throw khlainai Lephunga. Sorry, foul se, foul kick. Naithok khai goal rikha. Tabuk kick khlainai Lephunga. Tei se goal masa mano tamni hwnkhe borok goal phano thangsa goal mano, goal chance, goal chance, goal chance, uff, uff, uff. Goal chance tongmani phiya ba nai kuchuk khe thangma bagwi goal wngliya. Abo goalkeeper pho mara glak khama aswk khai naithok khe bukha belai khe chukmani bagwi goal wngliya. Basram tei kaisa goal masa tongmani phiya ba belai khe chuk thangkha haini bagwi goal wngliya. Tabuk Basram goal, ball kick khlainai. Haino hai Basram kick khlaikha. Lephunga yakungo ball, borok bo belai khe phan thongjak, borok kwplai wngna chance tongo. Tabuk Lephunga phaisingo ball, Lephunga yakungo ball, Basram thwigo, tini goal phano wngmano Lephunga. Haino hai pura palai je sabo. Hai phano yakungo kisa tanimani bagwi ball miss wng thangkha. Lephunga, Lephunga digi ball agukjak saimaya sabo goal no. Taklai se khela gorom wngkha, hasini slai haino turu turu tongmani, takhai belai khe khela do laijak. Ang haino haino teisa muitu khlai riphiro, Basram 2, Lephunga 2. 2-2 wnglaijak. 2-2 wnglaijak. Khoroksa yakung nangwi kwlai rikha Basram team ni player. Hwnkhe tabuk foul kick khlainai Basram team. Basram team tabuk kick khlainai. Norok nugwi mankha na belai kheno joto tongphlalaijak kwplai wngnani bagwi. Tabuk kick khlainai Basram. Goal phano chance tongo, tamni hwnkhe Basram rok belai kheno gorom. Goal wngliya, belai khe kwrwngni bagwi baharwi narwk rikha srop sakhlaiwi. Belai khe kwrwngni bagwi srop sakhe narwk rikha Lephunga ni goalkeeper. Hwnkhe tabuk haino hai ball bui homani. Abo throw ma khita sinai Basram. Hwnkhe haino hai tabuk Basram team ni yakungo ball. Lephunga team, Lephunga goal. Lephunga tabuk belai kheno thonjak tamo soman soman wnglaijak point 2 by 2. Haino kwlai rikha Basram team ni player. Kwlai rimani bagwi foul. Foul sanai foul wngliya. Kwlai rikha Basram team ni player, kwlai rikha phiya abo kwlaimani. Norok nugwi mankha na kwlai phano Lephunga ko referee nugya nukunu. Oh my, oh, wow, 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 wow. Goal ni chance tongmani belai khe kwrwng mo goalkeeper. Haini bagwi no belai khe naithok khe narwkha. Uma, bahari narwk rikha, pura 5 foot kuchuk khai bahari narwk rikha. Belai kheno kwrwng Lephunga team ni goalkeeper. Naithok khe bui hwn Basram ni, phiyaba goalkeeper kwrwng bagwi goal wngliya. Tabuk seklai tonglaikho. Lephunga yakungo ball, Lephunga, Lephunga, Lephunga yakungo ball. Sab simiya. Out throw. Ba corner kick khlai sinai tabuk Lephunga rok corner kick bunai. Basram rok simiya tei kaisa goal pha masai mano. Tei kaisa goal pha masai mano tabuk Lephunga rok corner kick khlainai. Corner kick o tamni hwnkhe chwng kwbangma jaga o no chwng goal wngma rok nugo. Chwng oro pura goal wngma simiya. Lephunga team rok bo phan thonglaijak. Ball bukha Lephunga team ni, goal, goal wngliya. Bo goal wngna chance mani yak kepleu, yak kepleu goal wngliya. Goal wngna chance mani yak kepleu phiyaba Lephunga ni team player kwrwi bai goal wngmaliya. Tabuk. Hai. Belai khe tongla ja nugwi mankha na ba, ba. Kubui ang agi chwrai phuru thwngmani chwng muitu mansugo tamni hwnkhe agi chwrai phuru onek kaprai thwlaio jamrani football swnambwi. Tabukni hai omo hai football paina manthokya nini rang puisa kwrwi, tai se aphuru chwng jamra bai thwng lai mano mani. Phiyaba omo wngkha aboni slai teibo naithotok nugwi mankha na Lephunga team ni player belai naithok khe bui hoka kuchuk khlaiwi. Hwnkhe tabuk le Basram ni yakungo ball goal masai mano, saimaya bwtwing no. Basram yakungo ball. Lephunga yakungo somai khe tak saimaya goal phan masai mano. Belai kheno naithok naithok khe, ish, naithok khlai passing khaimani. Phiyaba passing ni mistake no bai, koitham bai sogwiliya jagao. Ta out throw khlainai. Lephunga yakungo ta ball. Saka tola wngmani bagwi, saka tola wngmani bagwi kwlai rikha Lephunga team ni player. Tabuk kick khlainai. Foul kick. Referee ni mokolo kwlai khe yokmaya jese player phano. Je nungma amo rwjaknai, referee keboni digi thangya. Haini bagwi bo raidani bisingtwi khlai tongo. Tabuk Lephunga team kick khlainai. Foul kick. Saimaya oro goal phan masai mano. Saimaya, saimaya goal phan masai mano. Tamni khe belai kheno, yang Lephunga ni digi ball agukjak, ball agukjak, yang goalkeeper belai kwrwng. Corner kick khlai sinai. Tabuk Basram rok corner kick bunai tabuk saimaya oro bo goal da wngno. Basram versus Lephunga thanglaimani bisingtwi 2 point, 2 point wnglaijak, sabo kwplai wngno tabuk saimaya kok somon somon wnglaijak. Tabuk kha khlaio je ek goal nai bono kwplai wngno hwnwi, tamni jora bo belai kheno kom wngjak. Tabuk corner kick khlainai Basram. Oh, goal wngna chance tongmani, belai khe kuchuk khai baharwi bumani bai goal khlai maliya. Kuchuk khlai bahar bumani bai goal khlai maliya, goal wngna chance tongmani. Basram rok 1 point mana tongmani manliya, belai khe kuchuk khai bumani bagwi. Tabuk ball pump kon bagwi ball ma swlaikha, ta alada ball no naising tonglaio. Tamni khe ball pump kwrwi khe ball uriya tai thwngtokya wngo, haini bagwi ball ma swlailaikha. Tabuk ball kick khlainai defend, Lephunga defend kick khlaikha, hakchal khlaidi. Haino hai tabuk Basram ni yakungo ball, ni Basram yakungo ball wngjak. Saimaya oro goal phano ri mano sai kun thik kwrwi. Tamoni bagwi khe borok bo belai kheno kwrwng bai kwrwng thujalaikha. Tokla kotor bai tokla kotor. Tabuk yakung tanglaimani, tanglaiya hwnwi tabuk foul shoot khainai, foul kick. Tabuk oro goal phano wngwi mano, tamni hwnkhe onek kwrwng bai kwrwng, kokoi khai phano guriwi thang mano tabuk. Foul shoot khainai bo direct phano goal bui rwnai. Tamo khe aswk naithok thangkha. Uff, goal chance tongmani, phiyaba belai khe naithok khlai kasurikha, aboni bagwi goal katirwi rikha. Head naithok khlai rikha. Aswk naithok khe rikha, phiyaba khoroksa offside ni, offside phano manliya, amswk khlai speed khe thangmani bagwi. Narwk maliya sak saichungno, abo haino wngo jora jora o balance narwk maya wngo khapang kha hwnkhe. Abo haino wngkhana Basram team ni player. Tabuk Lephunga yakungo ball. Naithok naithok khai pass khlai tongyo le Basram rokbo. Lephunga ni dol homa se phiya Basram phacha narwk rikha. Saimaya tabuk bo ma hai wngno seglai tolaio. Basram team ni yakungo tabuk ball. Goal phano wngwi mano. Ukuluk tei hai ri phaikha phiyaba goal wngwi chance tongo, oro goal wngna chance, goal wngna chance tongo, goal wngnani phiyaba goal khai maliya, belai khe kwrak, belai kheno kwrak kwlai yakungo block khai narwgwi goal khai maliya. Seglai tolai khe norok nugwi man kwlai Lephunga. Tabuk belai goal phano wngwi mano, tamo khe belai khe ball agukjak. Goal kaham ni bai goal wngliya, oh my God, teisa goal wngliya, Basram, goal wngliya, belai khe chance kotor thangkha Basram team rok, belai kheno bukha, phiyaba belai kheno kwrwng yang Lephunga ni goalkeeper, aswk khlai narakha, block khai narakha, ba ba, Lephunga team no banchirikha Lephunga ni goalkeeper. Tabuk corner kick khlainai Basram. Amswk khlai rikha ba. Abo tabuk corner kick khlainai Basram team. Sab kwplai saimaya. Ish, bokhorok bai hoka. Belai hakchal thango bole. Wow, wow, wow. Aswk bulaikha. Out. Ta Basram rok throw khlainai. Chance tongo tabuk goal nani, tamo khe borok kwrwi sani phabar. Chance tongmani phiyaba 90.9% chance tongmani, belai kekhek kai bumani bagwi goal wngliya. Suja kai bukha goal phano wngwi mankhamu, kekhek kai bumani goal wngliya. Hwnkhe tabuk haino hai tei wisa Lephunga team ball shoot khlainai defense. Naithok khe kuchuk khe bui hoka. Lephunga ni yakungo ball, tabuk defense yakungo ball, yango defense belai kwrak. Lephunga rok goal riman tei waisa Basram rokno belai khe ball agukjak Basram ni phaisingo. Goal phang masa mano Basram rok. Ayang defense kwrak haini bagwi no ball katiri rikha. Out. Tabuk Basram out throw khlainai. Goalkeeper kick khlaimani out wngwi thangkha. Ball phataro thang paikha. Tabuk Basram out throw khlainai. Naichonai khabono mare kiching song, sabo kwplai no tola kisa sadi, norok sabono kwplai khaina muchung, Lephunga no da Basram no. Ai, kwlai laikha. Kwlai laikha kwnwi khai. Foul mankha. Chance, 99 chance, out wngnai in 5. Tabuk Lephunga shoot khlainai, foul manwi saka tola khlaima bai tabuk Lephunga shoot khlainai. Tabuk oro goal phano masa mano. Oh, belai khe kuchuk kha. Kuchuk khai bumani bagwi goal. Kuchuk khai bui homani bagwi goal wngliya. Tamo abo goal wngkha belai khe naithok amo. Belai khe khel gorom wngjak. 2 point, 2 point laijak soman soman. Keboni phano bisi kwrwi kho. Tamoni khe aro last o khe penalty phano kwlai mankho. Mwkhang TV o naitongnai khapangni mare kiching songno kaisa swngmung. Norok bo team no kwplai khaina muchung tola comment khe sidi. Norokni hamjakma team, bo team norok kwplai khaina muchung tola comment khe sidi. Tabuk borok kwrwi. Basram ball bui horong phiya borok kwrwi bagwi goal wngliya. Tabuk je goal manai bono kwplai wngnai tamni khe chora aswk kwrwi kha. Keni ket goal rimai wng tonglaikha. Tabuk je agree manai, agree nai bono goal kwplai wngnai tinini. Nukha thala khe thangkha tini Lephunga rok phang teisa goal rimano. Uff, goal wngna chance tongmani. Goal wngni. Goal wngna chance tongmani phiyaba linesman no tangwi jani i player rok jolijakha saimaliya. Out hinwi da chirikhok laikha, linesman no kutuk laikha, phiyaba mungsa saimaya tamo kutuk laikha. Tabuk kick khlainai Basram. Basram yakungo ball tongmani sengnakha. Lephunga yakungo ball. Haino hai teisa agwi phika Lephunga ni borok rok ball tongna se agulai phika. Basram ni bisingo Basram taisa goal pha masai mano. Ta oro goal masa khe ei handball wngkha. Tabuk oro chance tongo Lephunga team rokni. Tabuk chance tongo Lephunga rok goal marnani. Saimaya goal phano gwi mano. Omo hinkhe hem kwlaiwi ta kick bunai. Saimaya sabo kwplai wngno oro goal phano masai mano. Tabuk oro tabuk kick khlainai free kick no nai mono hem manwi tabuk oro goal phano wngwi mano bal chaya hwnkhe Lephunga rok phano kwplai wng mano. Oro goal masa khe Lephunga kwplai wng mano. Tamo bai khe. Oh, belai khe naithok. Aswk naithok khe bumani bagwi goal wngliya. Belai kheno goalkeeper thas khe narwgwi rikha. Belai khe naithok khe burikha aswk khlai. Oma, goal se wngkhamo. Basram no goal masa khamo khe tabuk haino hai teisa corner manphikha. Oro chance tongo Lephunga rok tei 1 point manani. Je goal mani bono kwplai sinai jora kwrwngjak. Belai kheno bumani jora lai thangmani bagwi ball sakati parmani bagwi goal rimaliya. Hwnkhe tabuk Basram ni yakungo ball wngnai ball ta shoot khlainai. Tamjagwi field o ball kainwi kainwi wngwi phikha. Ta ball shoot khaikha Basram. Basram yakungo tabuk borok bol nanai, bol, bol. Haino hai khelai tolai khe kwnwi kwnwi khe out throw. Foul se nyala out throw, out throw hinwi khe man phiya foul se khlai suo, out throw hinwi ball throw khlaimani phiya ba abo foul se wng thang suo, tabuk foul kick khlainai. Hingkhe haino hai nong logi tongo Hamid, norok nai tongo ta Muktang TV bo srai srai khlai uko Obicharan school ground ni simi football tournament Lephunga versus Basram semi final, khwna final wngnai, sabo kwplai wngno siya, khwna bo haino hai borok bangnai. Hinkhe tabuk norok nugwi mankha Lephunga rok tabuk out throw mankha. Lephunga yakungo ball. Haino hai Basram yakungo ball khe Basram sengna phika. Lephunga out. Tabuk out throw. Out throw. Hingke nono haino tisi muitu khlai ri phiro Lephunga versus Basram. Tamni khai. Phiya ba omo hairok chaya. Bisingo player player thwnglai tong phano, kok bang thwnglai phano, walai phano, phatani borok bising hamani abo belai kheno chaya. Hingke norok nugwi mankha na, Basram versus Lephunga ni bisingo thwnglaimani bisingo kisa. Out throw. Tabuk Basram rok out throw khlainai. Ata Basram out throw khlainai, sabo kwplai wngno siya ko. Basram yakungo ball tabuk se jora twi. Yang sal bo thang tongkha, sal kwchak wngwi yang Basram rok bo dolaijak kwplai wngnani bagwi. Yang Lephunga rok bo kwplai wngnani bagwi phan thonglaijak, sabo kwplai wngno siya. Tabuk je ek goli manai bono kwplai wngnai, tamo bagwi jora belai kheno kom. Phiya ba penalty phano wngwi mano. Norok nugwi mankha na, tabuk Lephunga ni yakungo ball. Tei waisa Basram phano goal masai mano, ball lap. Foul. Ta foul. Ta foul kick khlainai Basram team. Naithok khlaiwi kick khlaikha. Tabuk phiya ba aro goal wngmani chance tongo, Basram rok goal mano, tamni khe wngliya, Lephunga yakungo si ball. Lephunga yakungo ball wngjak, tabuk agulaijak ball twlang, ball phano goal manwi mano, Basram no goal masai mano, tabuk saimanya. Belai khe naithok bui hoka, phiya ba goal wngliya, ball slow ni bagwi. Lephunga versus Basram thanglaimani bisingtwi tak jora twi 2-2 wnglaijak, haino haino wng taisa muitu khlai phio, 2 point, 2 point, norok nugwi mankha na yango samung phalai phalai tongo, belai kheno naithothok khlai. Yang thwngnairok bo thwng tongo, nainairok bo nailaijak oro jotono, sabo kwplai wng siya, tabuk jora twi Lephunga yakungo ball, offside jidi kha. Offside wngwi thangkha, haini bagwi ball stop khai torikha. Tabuk shoot khlainai Lephunga. Tabuk, sorry, tabuk shoot khlainai Basram. Red card, red card, red card, red card. Riliya, riliya. Phiya ba tamo wnglaikha siya. Referee bo thangkha. Yellow card twiya. Haiphano rwliya. Yang nasi ya, rijak bol, yang nasi. Bol, bol lohor te. Iko bin soja khaina, bin soja, bin soja. Tabuk foul kick khlainai Basram. Haini haino teisa muitu khlai riphiro Basram versus Lephunga thangnai bisingtwi 2 point, 2 point jak. Tabuk kick khlainai, foul kick khlainai Basram. Haino hai nono teisa phiro ang nong logi tongo Hamid. Tabuk kick khlaikha Basram, sabo goal no saimaya ko, tabuk jora tei Lephunga, Lephunga yang bokhorok nangwi par wng thangkha. Tabuk soman soman phangwi mano, mano belai. Tabuk kick khlainai Lephunga, oro kwbangma audience rokbo tongo, tei oro dukan rok manwi phalai tongo, belai kheno naithotok wnglaijak. Tei khela draw wng thangkha, tabuk penalty kick nai, sabo kwplai no siya, tabuk penalty kick. Tabuk penalty kick wngwi mano, time pai thangkha. Hai phano tabuk jora tei kebo phano kwplai wngo hwnwi kebo phano sawi rimaya kho, jotoni kwnwi bodolni bisingo no 2 2. Tabuk je kwrwng bono sinai, tabuk penalty kick wngwi mano. Tabuk jora tei mungsa phano saimaya kho, phiya ba tai bomo hai khlaijakno koibar jani ball kick khlaijakno Basram versus Lephungani bisingo tabuk penalty kick wngwi mano. Phiya ba tabuk jora hwnkhe amswk oro tournament puila simi tongmani tini no puila obo hai khe penalty kick wnglaimani Lephunga versus Basram. Aboni bagwi tabuk belai kheno oro naitongnai lukurokbo mokol kaichomwi naijak sabo kwplai wngno hwnwi. Phiya ba oro kwbangma lukurok tongo, norok nugwi mankha na mangpili o belai kheno kwbangma. Tabuk tak penalty kick bunani bagwi discussion khai tonglaio kwnwi team ni bisingo. Lephunga tei toss khlaikha umpire, zoom khaina. Zoom khaina. Tabuk toss khai tonglaio sabjani wnglaikha. Sabo ball nakha, sabo side nakha, tabuk saimaya kho. Norok nugwi mankha na Mwkthang TV ni stage srai srai mangpili, tabuk penalty kick wngwi mano. Decision khailaikha kwnwi dolni bisingo. Tabuk swrapsani bisingo saimanai sabo kwplai wngno Lephunga versus Basram. Tak penalty kick bunai Basram tei Lephunga team. Je bisi goal manai bono kwplai wngnai. Omono puila wngkha o tournament ni omo hai khlai penalty kick wngmani. Tamoni bagwi belai kwrwng bai kwrwng haini bagwino omo hairok nugwi mano. Phiya ba puila o Basram team nugwi mankha chwng bono se kwplai wngnai hwnwi. Phiya ba yang Lephunga tei kaisa goal mani bisingtwi penalty kick wngwi thangkha. Tabuk penalty kick wngnai Lephunga versus Basram. Tei gan, gan thangmano. Oh, cable. Zoom khai. Tabuk penalty kick bunai. Tamno. Tabuk Lephunga swkang ball kick khainai. Tabuk kick. Ta ball kick khlainai Lephunga sabo go. Tabuk ball kick khainai Lephunga. Lephunga kick khainai. Goal! Lephunga ek goal rwkha. Lephunga goal rwkha kaisa. Tabuk Basram bunai. Penalty kick o Lephunga ni 1 point wngkha. Lephunga ni 1 point jak penalty kick o. Tabuk bunai Basram. Goal! Basram ni bo goal. Basram ni bo 1 point. Lephunga ni bo 1 point. Tabuk bunai Lephunga. 1 point, 1 point laijak. Lephunga 1, Lephunga 1. Tabuk penalty kick khlainai Lephunga. Goal. Lephunga point 2. Haini hai tei waisa ri phika Lephunga. Tabuk Basram kick khlainai. Jono khorok bwswk burno takhon saimya ko. Tabuk Basram bunai. Basram 2. Ta Lephunga ni bwswk, Basram ni bwswk no saimya ko ta goal da wngno. Oro goal maya khe Lephunga painai. Goal. Belai kheno gorom laijak penalty kick o. 2 point, 2 point. 2 point, 2 point laijak. Saimya ko bahai jani wngno. Tabuk haino hai tei waisa Lephunga. Ta Lephunga kick kha. Tabuk haino hai Lephunga shoot khlainai, penalty kick khlainai. Is. Save khlaimani hai phano ugui thangkha. Save khlaimani belai kheno ugui thangkha. Yak nang phano teisa goal wng thang phika. Tabuk Basram bunai, jodi oro Basram goal maya hwnkhe Lephunga kwplai wngnai. Lephunga 3 point, Basram 2 point, penalty kick. Save khaikha, Basram 2 point, Lephunga 3 point. Nangya, nangya. Belai kheno khatung khajang laijak audience rokbo. Tamoni hwnkhe Lephunga ni 3, Basram ni 2, Basram 3, Basram 2, Lephunga 3. Norok penalty kick o nugwi mankha na. Tabuk oro Lephunga tei kaisa kick khaikhe Lephunga kwplai wngwi mano. Tabuk oro jodi goal wngkha khe kwplai wngwi mano Lephunga. Lephunga 3 point jak, Basram 2 point. Nang plai pulai khayu goal rikha. Lephunga 4 point. Lephunga 4 point. Habr bono tei kaisa morni hukhe paikha. Bo kaisa sabung bai. Bo kaisa rikhe paijak. Bo kaisa rikhe paikha ta. Tabuk haino hai Basram bunai, Basram 2 point siko. Lephungani 4 point jak penalty kick o. Sabo kwplai wng tabuk sik jor di saimaya ko. Goal. Lephungani 4 point, Basram 3 point. Basram 3 point jak, Lephunga 4 point. Save khairika. Save khairika. Tabuk oro jodi Basram ek goal rikha draw wng thanai. Penalty kick o tabuk 4 point, 3 point naijak. Tabuk jodi oro Basram ek goal rikha hwnkhe draw wng thalainai. 4-3. 4-3. O kaisa phone nang, o kaisa narwk nang kha. O kaisa tahe paikha ta. Tau. Drop. Khela gorom penalty kick o bo soman soman laijak 4 point, 4 point. Penalty kick o pajon play bisingo kwnwi no 1 point, 1 point save. Drop, drop wnglaijak. 4 point, 4 point wnglaijak. Haino hai goal rikha Lephunga, Lephunga 5 point. Lephunga 5 point. Tabuk haino hai Basram kick khlainai. Jodi oro goal maya khai ba Lephunga painai. Goal rijak khe bobo haino hai. 5 point 5, draw, draw. Lephunga versus Basram football tournament ni semi final thwngmani bisingtwi ta final team tongo 5 point, 5 point. Lephunga haino hai rijabkha, goal rijabkha. Tabuk haino hai Lephunga versus Basram penalty kick bolai bisingtwi Basram 5 point, Lephunga 6 point. Sabo kwplai wngwi siyabo, jodi tabuk omono save khlaima hwnkhe Lephunga kwplai wngwi mano. Omono save khlaima hwnkhe Lephunga kwplai wngwi mano. Lephungani 6 point. Penalty kick o Lephunga 6 point, Basram 5 point. Haino herjabkha bobo 6 point, 6 point laijak. 6 point, 6 point laijak. 6 point, 6 point laijak tabuk penalty kick o. Penalty kick o 6 point, 6 point laijak Lephunga versus Basram. Chwng puila thwngmani bising naikha hwnkhe score hwnkhe Lephunga 8, Basram 8. Penalty kick o hwnkhe 6 point, 6 point. Sabo kwplai no saimaya o tahajor tei tabuk Lephunga kick khlainai penalty kick. Haino hai goli jabkha. Lephunga 7, Basram 6. Lephunga 7, Basram 6. Lephunga 7, Basram 6. Penalty kick o. Tabuk jora oro Lephunga team o goal no save khai mankha hinkhe borokno kwplai wngwi manai. Omono save khai mankha Lephunga kwplai wngnai tabuk Basram penalty kick khlainai. Bobo haino hai Lephungani 7 point. Basram 7, Lephunga 7 point jak tabuk penalty kick o. 9 9 wngkha. Agini bai. 7 7 wngkha. Penalty kick o tabuk Lephunga versus Basram penalty kick bulai bisingo 7 point 7 wnglaijak. Tabuk phano saimaya kho sabo kwplai wngno belai kheno, team kora bai kora ma laikha haini bagwi no aswk point soman soman wnglaijak. Saimaya tabuk Lephunga rok goal ri mano, Basram save da khlai mano. Tabuk shoot khlainai Lephunga. Haino hai rijabkha Lephunga 8 point. Lephunga penalty kick o 8 point. Lephunga penalty kick o 8 point. Tabuk save khlaikha hwnkhe goal wngnai. Ego Lephunga jodi o goal no save khaima hwnkhe Lephunga kwplai wngnai. O goal, o ball no save khlaima hwnkhe Lephunga kwplai wngnai. Saimaya tamo wnglaino tabuk, jodi save khaima hwnkhe kwplai wngnai Lephunga. 8 point, 8 point. Omono last, tabuk jodi omono Lephunga tabuk. Omono save khai mankha hwnkhe Basram rok phano kwplai wngwi mano, tabuk Lephunga shoot khlainai. Tabuk shoot khlainai Lephunga. Nang prai prai khe burjakha. Tabuk Lephunga 9. Lephunga 9, Basram 8. Basram. Tabuk i ta Basram shot khlainai. 9 point, 9 point laijak. Belai kheno nainani bagwi saimanya bwtwi jani laino. Draw, draw wnglai tonglaikha, 9 point, 9 point, penalty kick o agini bai romkha hinkhe 11 point, 11 point wngjak total. Tabuk shoot khainai Basram. Sorry, Lephunga, Lephunga. Goal. Haino hai Lephunga tei kisa goal rikha. 10 point. Lephunga 10 point wngkha. Lephunga taksuk jotoi kwplai digi thangjak. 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 Basram rok saimanya kho, tei kisa point da rijak bono. Tabuk haino hai Basram kick khlainai. Basram. Lephunga paikha. Lephunga kwplai wngkha penalty kick o. Lephunga kwplai wngkha penalty kick o. Norok nugwi mankha Lephunga team ni borok belai kheno khatung khajang laijak. Lephunga kwplai wngkha. Basram versus Lephunga thwnglaimani bisingo semi final o kwplai wngkha Lephunga. Tabuk khwna final match wngnai quarter final versus Lephunga. Haini bagwi hachwk naitonai mar kiching songno koi tei haino hai. Norok nugwi mankha Mwkhang TV ni bisingtwi Lephunga, Lephunga kwplai wngkha semi final thwnglaimani bisingtwi, Lephunga penalty kick o 10 point, Basram 9 point, haini bagwi Lephunga kwplai wngwi tabuk mwsalaijak khwna haino hai wngnai tei waisa quarter final versus Lephunga final match wngnai. Norok nai tongdi mo hai kheno, chwng tei sino bai telecast khainai. Hingke norok mo khe nai tongdi Mwkhang TV bisingtwi chwng chai tongnai khwnabo final match no phunuknani bagwi. Hingke norok nugwi mankha ayang background o belai kheno khatung khajang wnglaijak. Hingke norok nugwi mankha obo khela wngkha, abo jotoni bwkhano swrang rwo. Khela abo keboni team no harnani, keboni team no jitinani abo hai buya. Tamoni hingke khela belai kheno interesting jago borok. Haini bagwi kwbangma borok tongo oro, nailaijak. Khwna final wngnai quarter final versus Lephunga. Hingke norok nugwi mankha mangpili bisingtwi swrai swrai khlaiwi belai kheno nukha norok student no nukha, school dress chumui naimani, school phaimang phaimang belai khe khela hamjakmani bagwi. Tamoni thwngna rwngya phano nainani rwngo, haini bagwi kwbangma hachwk lukurok oro phailaijak amchaini Lephunga, Borokhathal, Basram, Obichron belai kheno naithotok khaiwi khela wnglaimani bisingtwi Lephunga kwplai wngkha. Norok nugwi mankha mangpili belai kheno khatung khajang laijak Lephunga team. Khwna borok o thanai, final thwngnai, quarter final bai. Khwna khwna bahai jani saimanya Lephunga versus quarter final. Norok naitugwi muthang bisingtwi norok khwnabo swrai swrai nugwi manai.